Ya. Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Dinang Channel ke pagi tu. Au tumu meh ngenatai ke cherita keterubah ngagai kita pagi tu. Arap ke mujur. Becherita sehari tu nadai utai nanggul ngambika mayuh agi ulih dikenatai pia ku aku. Mansi hari ke enda datai kemari nyu enda ga ulih becherita mayuh laban kena nyamai isi. Nyadi sehari tu kira nyu badas meh. Nyu cheregas. Au nyadi penatai aku ke pagi tu peninga ka nampung ke kita cherita nyandang. Ba tusun kelima. Nyadi tusun keempat nyin kemari kitai sama bela ninga cherita tu leka ka aku naka bala sida tuai rumah jawi laban ke nyau dansak bini sida Geraman Dayung enggau Dagang. Dansak bini sida nya kenu ko begiga ka laki sida iya ke udah nama tu udah nurun ngayau sida tu kemari deh bala sida geraman neh bala sida dayung dagang kenu ko ngayau tang melama amat enda datai meda baka nya. Nya meh kebuah bini sida iya Luli Dayang enggau Kutum ngansak tuai rumah Jawi ngemai begiga ke laki sida nya. Nyadi tuai rumah Jawi bisi nyaut laban enggai nyadi da peruman ke nya kitai ga nemu pejalai sida iya. Sida iya nya enda baka kitai ke ngasu buru nginti manik. Maku nubu. Enda baka nya. Pia deh ko Tuan Rumah Jawi laban kitai nemu pejalai sida iya endang sigi ngayau mulau ngiga dengah. Nyadi pengawa ke baka nya enti dep peruman kitai tau mai penusah ngagai kitai. Enti sema sida iya tak maku nubu tesat sida iya nyamai digiga enggau chara beruman. Pia deh ko. Tuai rumah Jawi nyadi iya beketo kitai ka baum enggau orang rumah bukai laban dep pelaba enda entu alah tengali kitai serumah pengawa nya. Pia deh ko tuai rumah Jawi amat ah pengawa beketo enda entu ulih uhh rapi diri serumah aja berat pengawa beketo. Nyadi meda baka nya naka meh penusah ati. Sida Luli. Nyadi anak sida iya nya pan bedau ga tau debai begiga ke nya. Mekang endar ga sida Gindal, Juring enggau Belayu enggau Belawing. Kenu ko iya, enti nya baka udah besai deh pelaba ke enda entu Luli nya ngandau ke orang bukai deh sigi sida nya dasuh begiga. Tang kati ku enggau nya ga agi mekang. Nyadi titih ke meh. Jako tuai rumah, tuai rumah Jawi. Nyadi meda baka nya tuai rumah Jawi lalu ngasuh Gura, Agung enggau Sat mansang ngagai rumah Antau madah ke sida iya datai ngagai rumah Jawi kiya laban bisi utai ka dikaum. Pia deh ko. Tuai rumah Jawi. Nyadi pia mega bala ke bukai lalu padah ke ngagai rumah Uri oh ukai tak sebuah rumah da bai tu. Rumah Antau enggau rumah Uri da bai magang ngenatai kediri ngagai rumah Jawi ga. Nyadi datai sida ba rumah Jawi. Tuai rumah Jawi lalu bejaku enggau sida iya. Nyadi beketo keto unggal Igat Akih utai ke ka dipadah ke kami sebuat tu berat endar asai iya. Ba kami nya nyau ngangau ke kita nemu kami utai tu sigi enda ulih kereja kami kediri enti enda. Besaup bala kita. Pia deh ko tuai rumah Jawi nyadi ka pe enda madah kita nadai ga orang bukai ke endur kami besandih endur bepangai iya pengawa ke beketo. Pia deh ko Tuai Rumah Jawi. Nyadi kami serumah tu kira baka ke bisi penanggul iya ke diatu. Kita nemu akih geraman dayung enggau dagang. Sida tiga nya suba au kitai bela nemu magang pengawa sida tiga tu. Endang sigi enda entu ka jenuh derumah. Tak rigau-rigau sebelah menua menua orang te begiga ke dengah belama. Ne nya meh nya mayuh enda pala da peda kita ke ba ruai sida tiga nya enggau orang bukai. Nadai meh ke nya ruai sida tiga nya ke tak nambah belama lama. Nya kebuah tu nyau kepuas iya meh da pelaba ke. Sida tu lalu nadai datai tu udah masuk ke empat tarang nadai datai. Nyadi. Ukai ita semina bini anak sida aja ngembuan pengirau. Nyadi kami bukai tu pan bisi meh pengirau ngagai sida tiga nya da pelaba ke angka tak berat enda utai ke nyadi ba sida tiga tu kebuah ke enda datai. Nya alai kami tu madah ke kita dua buah rumah minta saup minta tulung kita sama enggau begiga kini ke penunga sida tiga tu. Pia deh ko Tuai Rumah Jawi. Nyadi tuju tu sigi nadai bukai sigi ngagai menua bansa Iban kin sida tu. Tang enda nemu ni bagi rumah ke dituju jalai ke dititih ke tang ngiga ngiga mata ke nya meh ngemai kita. Nya kebuah tu nya bebebai minta saup. Nyadi ka ninga ke saut kita ke tu unggal. Pia deh ko Tuai Rumah Jawi. Ooh enti utai ke baka nya unggal sigi patut ditulung patut disaup. Nadai kitai tau ngelak pangan diri ni nemu. Dudi hari pengila lusa nyadi ba kitai enggai orang nulung kitai enti kitai enda engkebut ne enda nulung orang ba utai beketo. Manah penemu de nyau enggau pia deh ko tuai rumah entau. Nyadi ni maya ke patut enu kitai nurun de enggau ngiga nya nyadi nyaut tu rumah jawi. Iya ba aku enggau maya kitai ke nurun begiga keto endang baka. Aum kitai ke nurun ngayau mulau meh tunggal enggai nyadi udah udah ke. Ka ngira ke diri empu manah manah utai ke dikena chukup nya baru kitai tau nurun. Mesti ka digaga ke timpuh. Enda ulih baka kitai ke nurun mandi nurun nginti. Pia deh ko tuai rumah jawi amat munyi ku deh nyunggal nya. Ni maya ke betul munga timpuh kita dia. Kami tu nitih aja. Pia deh ko Tuai Rumah Antau. Yah kami bekenya meh. Pia ko Tuan Muri. Au nadai mantah utai bekenya deh. Endang sigi patut betulung. Pia deh ko berat lempung sama kitai bekereja. Pia deh ko sida iya. Nyadi manah meh saut kita nya setuju enggau kami. Nya bekeni ko gaya timpuh kitai tu debai kita deh. Pia deh ko rumah entau nanya jawi deh. Nyadi iya ba penemu aku unggal tak ngambi ke setarang tu kati asai chukup. Pia deh ko tuai rumah jawi endur kitai ngira kediri. Ooh lebih ari chukup nyu unggal keresa enda baka ke nadai kitai tu. Tak laja aja ke digaga nama pemayuh utai ke digaga dalam setarang nya. Pia deh ko sida antau sida uri nyaut tuai rumah jawi. Jampat gi manah gi unggal. Enti kitai tetemu ke iya. Au bayak ke mati bayak idup asal kitai tetemu ke sida nya. Senang ati ti mati temu mati enti idup temu idup. Pia deh ko bala sida entau bejako enggau tuai rumah jawi. Amat munyi kita nya unggal pia. Nyadi kenu ko cherita beteritik meh ai mata sida luli, sida dayang, sida kutum. Tang meh bisi senang ati mimit meda tak dua buah rumah setuju enggau ngiga laki sida nya. Nyadi au baik mati baik idup. Asal udah ditemu kitai senang mati pia deh ko runding bini sida nya. Nyadi nya bala udah mayuh enggau begiga. Arap ke nya mujur meh pia deh ko nya. Nyadi timpuh. Udah letak sida iya udah digaga setarang. Nyadi maya ba timpuh nya sida tu kenu ko cherita endang begaga ke utai ke dikena au ilang sangkuh endang sigu danzah udah danzah nya. Iya ke digaga ngasa amat endang raja nya sampai menuh ke temilah. Pama temilah bisi menua iti tangkin ende penuh. Mayuh nya leh dikena. Laban sida tu ulih ngaga nya da kampung din enti utai nya ambih. Pama bisi temu ke aping semua au ridan ke upun nya aping ka meh ke upun ne ulih gaga din laban ipuh ne sigi bisi dalam temilah nya terendam kiya aja udah digaga. Uhh nya ke pengawa orang tu kelia kenu ko cherita ulih gaga ba rantau jalai enti utai nya enda chukup tak enti utai chukup nadai meh. Nyadi leka kitai dulu sida tu ke benung begaga nyendiaka diri dalam timpuh. Diatu kitai nyau ngenang bala sida Tedung serumah. Nyadi pengudah sida iya ke ngambi manang bangkit pulai suba, manang bangkit ke nadai tetemu ke enda tepeda ke semengat tudah nyandang nyadi mayuh meh sida dia ngumbai nyandang tu. Enda gayu deh. Pama semengat nadai enda gayu. Enti sida iya nyandang nya ke sakit mati deh. Anang ka mati sakit enda enda ga nyandang nya ngasuh nyau regas gi nyau tegal gi iya ke begulai enggau orang nya maya ke bambi ke utai sebelah kayu meh nya kini endur sida iya meda penegar pengelanchat pengeregas. Tudah nyandang. Nyadi, bala nembiak sida Budin, sida Adam, sida Umpul kenu ko nyau nadai beduli ke jaku apai indai sida nya agi. Nyadi pia mega maya sida ke ngasu suba nyandang nyandang ga bedengah ko jaku jai mat mati ati sida enggau nyandang enti nyandang nyadi antu ka dibunuh sida. Nama ke ngasuh nyadi antu? Sida iya ke enda. Tulih ke dengah maya ke ngasu utai tar ari tar nuju nyandang ne. Angka nyandang tu enda dipeda baka enti jelu kerari semua enda meda nyandang enti nyandang tu belalai. Nya kebuah utai nya nyau mayuh dengah nyandang kenu ko nyadi pulai sida iya endang baka selama sida tu. Udah ke begulai enggau nyandang, nyandang magang ke bedengah. Nyadi apai nyandang pan alit mati laban nyandang tu kira nembiak baru tang meh ba pengawa nya nyu enda agi orang ke tuai bedengah kenu ko. Pulai sida tu pulai ari ngasu bekenang ke nyandang siku ari nembiak ke nyulut ari nembiak bukai balat enggau. Ba pengawa ke ngasu beburu ke nya pintar pandai iya besubok ke jelu besubok ke babi semua endang amat pandai. Pia deh ku sida nya maya sida ke pulai nya sida ke munyi nya. Nyadi datai sida derumah bekenang ke utai munyi nya ka. Nyadi nyu gaga orang ke tuai derumah nyau rindu begulai enggau apai Nyandang udah nya. Meda nadai ga nyandang nya malik nyadi antu tauka sakit nyuka ga sida begulai. Nyadi orang ke indu bini sida iya endang sigi nemu kitai mulut sida nya deh sigi jampat gi. Tapi apai orang baka apai baka sida manjah sida Radin sida Pilo nyau udah berubah nyau udah manah. Semina. Bini sida aja agi ka lain-lain laban nya kena enggau orang tanah enda meda pengawa gaga nyandang bini sida nya aja agi ka lain-lain kenu ko enggau nyandang. Tang taja baka nya nadai ga sida entu nyengala ke merak nganu endar maya anak sida ke begulai sebelah ruai ba tanah nya ke ditagang indai sida. Tang apai apai sida iya nadai nagang agi ka tanah rumah mandi nginti begulai enda nagang tang mulut sida ke indu indu tu ti tanah sigi enda ngasuh derumah ngasuh. Nya ko begulai enggau nyandang tadi. Nyau lama kelama kenu ko cherita anti sida iya bisi utai ke nanggul ba nyandang nadai enda sigi amat gerai tudah nyandang. Nyadi. Nyu kepuas sida ke berati ke ulah nyandang meda nyandang ke nadai ke nya nyadi antu enda sakit enda. Nyau enda ingat udah nya neh nyau lama nya. Nyau berapa lama udah pulai ari ke begiga tadi. Nyau enda ingat agi jaku ke jai nya nyau nemu nadai. Dia kitai meda utai ke nyadi ba nyanang tu. Nama nya bisi penunduk nyanang nadai tang utai nya nyau enda ingat. Nyau nadai sebut agi. Nyau baka selama sida begulai enggau diri serumah. Leka kitai dulu nya. Udah sida ke begulai baka selama. Dua kali sida udah keji amat ke nyanang tu. Nyadi diatu kitai nyau ngenang baru bala sida jawi. Datai ba timpuh sida pelalu nurun. Kenu ko iya, nurun sida tu tadi tiga buah rumah sida iya. Nuju endang sigi ngagai menua kitai Iban nadai nya menua bukai ke tuju endang menua kitai Iban. Kenu ko nyata pajak sida iya aja pejalai. Iya meh enda berasai sida pan lalu datai ba ba menua meh ba menua kitai Iban meh nya ba umai orang nya bisi mansa temuda orang meh nya reti iya nya udah semak nyadi sida tu belubah nadai ga sida iya meda tanda tanda tau ke bekau tiga iko ke nyau suba bisi dipeda nadai laban kenu ko sida nyin suba nuju rumah sida nyanang nyadi orang tu tak nuju rumah limpang deh sida kemali kenu ko cerita ukai rumah orang ke bedengah tiga iko suba iya ke dituju sida tu enda nemu ngah ni jalai sida limpang enti nitih ka sigi dipansa rumah. Sida tedung eh, sida nyanang nya pansa dulu tang angka sida bisi limpang nengah jalai bukai. Nya alai sida tu nyau tetuju ke menua kiti Iban amat menua kiti Iban tang nya ukai endur sida nyanang. Kenu ko nyadi ari nyau umbas iya sida tu bemalam kira enda entu jauh. Ari langkau umai, sida enggai niki ngagai langkau umai orang. Bemalam sida iya enda jauh ari langkau umai. Nyadi maya nya enda begaga ke utai endo ngidup api semua manah sida tu. Kenu ko ba langkau umai orang dia. Kebuah ke begaga ke utai baka nya sida tu empai ka lalu nyerang ngagai rumah orang empai ka begiga kin. Ngetu dia dulu laban pejalai sida udah jauh. Lelak sida. Nyadi enti udah meda langkau umai reti iya udah semak menua munsuh. Nyadi debai tuai rumah jawi belelak dia dulu. Nya ameh nadai pan menua tiga hari udah badu lelak ngambi nyamai agi lempung agi tubuh. Nya baru kitai. Mansang ngagai rumah sida iya. Pia deka aum tu rumah jawi enggau tu rumah antau enggau tu rumah uri. Betul ke nya. Kira anyu nadai lelak pama diri ga udah bejalai amat tak ngai nyadi singkang ke betih. Enti udah chukup lelak ukai nya meruan tinduk nya. Uhh nya alai sida iya tu tak enggai semak enggau langkau umai ngaga. Ngaga pengetu deh enggai ke orang meda pia deh ko. Nyadi leka kitai sida tu ke bemalam enda jauh ari langkau umai orang ke ba rumah kemali dia. Diatu kitai nyau ngenang bala iya ke ba rumah kemali. Kenu ko cherita nyadi jeluing tu tadi ka mansang ke umai. Sebedau iya datai dumai, dia meh bisi nyium-nyium tai tebau orang bisi ngidup api temu kitai enti bisi nunu utai disium iya. Pagi hari nya iya ke mansang ke umai. Peda te bisi rengut-rengut enda ga nyengala balat asap tang bisi da peda iya. Nyadi iya nyubok sapa orang nya. Pia deka jeluing angka orang bisi bulih jelu. Angka nya nunu jelu tenda jauh ari langkau umai dia. Pia deh ko runding jeluing. Nyadi disubok iya. Kepuas iya nyubok kenu ko cherita dia meh tepeda ke. Bisi menua tiga iko iya ke terang amat da peda iya. Tak bebai ke sangguh, betanggin ke ilang, bekena ke gagung, betangkup ke lanyang orang nya da peda. Da peda jeluyang. Apu salah tu. Pia deh ku jeluyang lain utai tu. Pia deh ku jeluyang iya lalu nikal. Enda iya mansang kin. Amat nya enda mayuh da peda iya, ti dua tiga iko da peda iya. Orang bukai empai da peda iya. Iya pan lalu nikal nya. Nyadi nikal tudah jeluyang tu tadi datai da rumah iya lalu madah ngagai tuai rumah sida iya. Nyadi meda baka nya kenu ku cherita. Iya lalu ngemai bala anembiak bepadah ngulih ke laju agi ngagai bala sida usun sida asan bepadah ngagai rumah gerudi. Nyadi iya ke bai danjung bepadah sida jabing sida ladung kenu ko bepadah ngagai rumah tedung kin. Nya laban munsuh deh. Ngai nyadi enda bepadah udah dipeda enda temu pemayuh meh nya tang dipadah ke. Jeluing nya tadi iya ke dipeda iya tiga iko iya ke nyengala. Tang sida iya sigi enda ngumbai nya tiga iko aja pama orang ngayau dini ka tiga iko. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita iya ke bepadah ngagai rumah tedung orang din pensampal enggau magang-magang. Nyadi ngumba enda ga nyandang tadi laban nya meh iya nya. Enggai ke enda temu orang kini, iya enggai enda enggau orang. Nyadi pia mega sida Budin sida Adam Umpul meda nyadang enggau ka enggau. Enti nitih ka tau nibuh enggau sida tu ngelak ke orang ke udah teleba agi orang ketuai deh tang sida iya keran ka enggau. Nyadi sampal sida iya nya. Nadai betagang-tagang tu rumah tedung tu. Meda orang nya ka enggau bai sida bali kenu ko cherita deh apai nyadang. Bai enggau magang. Sida manjah sida Radin Pilo. Semua enggau mega. Tak kindu aja enggau kena dapat tinggal di rumah. Laban tu pengawa betulung pia deh. Nyadi datai ba rumah gerudi ke sida orang rumah gerudi sigi udah dulu. Udah dulu mansang ngagai rumah kemali kin kenu ko. Nyadi sida pengangau maya ke bansa nya. Eee udah nyau ka. Bala kami ke ditu iya ke dipadah ku udah. Pia ku sida iya titih ke meh. Lama diri ke sida udah nyau. Ngai kita enda ampit. Pia deh ko orang rumah gerudi ko ngai kena ampit. Nyadi nama deh sida lalu bejalai nitih kin. Nyadi kenu ko cherita maya sida ke nitih kin tak enda berasai sida pen lalu datai ba rumah kemali. Nyadi orang rumah gerudi enda sigi dulu datai dia. Nyadi nyu begempung nyu mayuh sida. Seninjik enda maya sida ke kia munsuh empai bisi ngalah tauka ngayau nyerang rumah kemali nya deh. Agi angka agi ngetu. Ni enda nemu ni pengelama munsuh nya ngetu ngetu ba enda jauh ari endur langkau umai sida jeluing. Kenu ko. Laban kebuah temu enda enda lama ngetu dia, jeluing tu ke udah meda nya endur ke bepadah kin berapa lama nya deh. Empai sida datai kia. Nyadi munsuh empai nyerang ngagai rumah jeluing bala pengayau iya ke dipadah ke ari rumah tedung rumah gerudi nyau dulu datai ngagai rumah kemali kia. Nyadi kenu ku cherita, sida tu laban nadai bukai tuju pama udah dia endang sigi rumah kemali tu. Sida iya bela enggai nganti da rumah laban udah nemu bisi munsuh endang bai tuai rumah kemali beripa ba tanah ba tengah laman. Pia deh ko iya beranti ka munsuh ke bisi datai. Nyadi da enti sida iya. Sehari-hari sida nganti. Sida tu sigi iya meka makai aja niki ke rumah makai ke rumah nya pan betukar enggai ke munsuh tang ngenyit datai sehari kitai indi nemu. Aa nya kebuah nya baka nya. Nyadi malam sida tu endang sigi nganti da tanah magang. Kenu ko cherita leka kitai sida tu ke beripa. Ba penatai munsuh ba rumah gerudi dia. Diatu kitai nyengunang tuai rumah jawi enggau bala iya, iya ke debai iya ngenatai kediri ka ngiga geraman dayung enggau dagang suba. Kenu ko nyadi. Tuai rumah Jawi nanya sida, Kati baka sepi kita, kati asai iya udah nadai lelak, udah nyamai isi kita, tubuh udah lempung. Enti udah lama kita udah ngetu ditu nyu bisi asai aku nyau ka tujuh hari kitai ke ditu. Nyadi enda patut kita nyu agi berasai lelak. Pia deh ko Tuan Rumah Jawi, betul amat adu Rumah Jawi tu, Tuan Rumah Jawi tu. Enda ngai meda bala lelak. Ih kami tu tak pemai deh. Au kemari ensana enti deh ngemai ka meh kami tu. Pia deh ko bala sida nya nadai tu ngira lelak. Pama kitai ka bebunuh ka bepantap. Kitai ke mansang kitu. Ngai kitai tu enda tebalas ke. Sida tiga nya nyamai agi enti utai udah pia deh ko bala sida ke ari rumah antau kenu ko bah enti kita setuju kitai mupuk berangkat ari tu nyadi nyu didinga nyawa orang nya baru kitai nganti ari ke malam endo kitai ngabas rumah. Nya sega agi empai dinga nyawa kitai enda tau ngetu laban kebuah ke nya enggai ke nya agi jauh ari rumah nalah kitai enda temu ke rumah. Pia ko Turun Jawi. Nyadi kenu ko cherita sida te pemai Turun Jawi. Nyadi sida tu lalu berangkat ari endur nya mupuk. Tau bejalai meh sida eh kenu ko cherita. Laban nadai bangat jauh umai sida Jeluing nya ari rumah tadi. Tak enda berasai sida nya ke bejalai. Sida nyau tepejuh, nyau kelalu semak enggau rumah. Laban kebuah sida nyau tepejuh nyau semak enggau rumah, sida tu nadai ninga nyawa orang ke ba rumah kemali. Kebuah nyenda dinga, orang dia endang semampai beripa belama-lama. Meh maya makai besilih tengah hari. Malam nadai endang sigi beripa dia. Nya, nya rengka sida tu. Kebuah nya sunyi nadai didinga nyawa. Nya udah beripa magang. Orang kelia sigi beketo. Kadang-kadang orang enti udah nemu munsuh tan ke orang panjuk, tan ke orang tukang. Tang sida tu enda betan ke panjuk, enda betan ke tukang sida tu. Tang ipa laban ngasai kediri mayuh. Kenu ko nya. Nyadi sida tu nyudah tepejuh nyau kelalu semak enggau rumah Jawi. Kenu ko meda mesen nya tadi. Sida lalu ngetu kediri nyu udah kalu semak. Ngai ke sida tu nyurut kediri. Kenu ko tang lalai kediri sebelah nya nya pama ga sida tu. Nyadi leka kitai sida tu ke nyu ngelalai kediri nyu udah semak amat. Diatu kitai nyu ngenang bala sida ke ari rumah tedung tu. Pama sida tu sida nyandang sida budin sida adam sida umpul au. Begulai enggau nembiak ke rumah usun eh rumah usun rumah rumah gerudi. Kenu ko sida lipun sida lipun sida segaya sida kujat. Nya orang ke begulai enggau sida tu. Nyadi nembiak ke ba rumah kemali mayuh meh tang nya jarang enda sida begulai enggau nembiak ke dia laban nya jauh agi deh. Nyadi rumah gerudi nya ke semak enggau sida iya. Ke selalu enggau begulai enggau sida nyikin kitu. Nyadi empa pemayuh anem iya. Runding siko-siko tak nadai sama. Kenu ko cherita. Sehari nya sida ke beripa tadi dia meh sida ke nembiak nya tak nadai munsuh tu. Pia deh ko bala sida ke nembiak. Enti iya bisi Enda mih nya datai nyerang sehari. Nadai sida berani nyerang sehari. Pia deh ko bala nembiak. Nyadi sida iya kenu ko cherita laban ke manchal. Bah ngiga burung kitai. Nya nyumpit kiya. Angka tak bisi burung ke semelayung. Burung ke mesu besai pama meh ngambi ke bisi tunu ngambi ke bisi ke dempa kitai ngemayuh tu enda tan ga orang rumah kemali temeri kitai makai aja. Iya deh ko sida ke nembiak orang ke tuai nadai runding nya bala ke nembiak. Nyadi alai meh enti kita ka tang anang bangat jauh laban tuai rumah jeruyang udah bisi meda munsuh. Enti kita jauh enggai kita nyau kedengah orang. Pia deh ko sida ketuai bejako enggau bala nembiak. Kenu ko cherita nyadi nyandang tu endang siko ari nembiak ke landik enda nyumpit. Ya. Sekali meh amat tak bisi. Maya sida tak nadai jauh udah ngejang ke endur bala sida ngipa nya. Enda bulih sebatang insap enti orang ke nginsap nya enda jauh. Dia meh sida tak tepeda ke burung semelayung. Nyadi nyadang lalu bejaku enggau sida nya. Nganti ditu nganti ditu kita. Pia deh ku nyadang aku nyubuk kitai sayau ke burung nya. Sida nemu nyadang tu endang sigi amat ka amat makai burung semelayung. Ingat kita pun ah pun cerita nyadang tu endang sigi orang ke landik nyumpit. Kenu ko cherita dia ma nyanang lalu nyubok burung nya tersubok subok. Ukai semina mayuh orang ke ka aku tu ka meh makai burung sebenar nyamai deh asai manuk tuai isi burung nya mayuh orang ka makai nya. Nyadi subok subok nyanang, nyanang nyubok nya lalu belalai belalai kenu ko lama agi burung semelayung nya terebai jauh agi. Lama agi terebai jauh agi nyau kira apas apas iya dep peda ari endul bala bakih iya nya ke nganti dasuh nyadang nganti tadi nemu endal ga burung semelayung nya terebai terebai jauh sejauh. Sekali meh kenu ku cherita nyadang tak bisi meda orang tak dep perati ke nyadang peda iya apu. Pia deh ku nyadang. Munsuh meh nya deh. Pia deh ku nyadang. Nyadi munsuh nya pan bela belalai kediri, ngelalai kediri menya dia laban sida tu nganti hari ke malam endur sida ka ke rumah kia. Sida belalai dia. Nyadi nyawa bala sida Bakih nyanang iya ke nyubuk burung semelayung ti udah dinga sida iya, nya sida belalai tang seninjik sida nya dasuh nyanang nganti dia, nyanang aja nyubuk burung kin. Nyadi bedau dipeda sida iya bala ke enggau nyanang nya. Nyanang nibuh kira sigi enda dipeda laban nyanang tu ke ngelalai-ngelalai kediri. Iya ba tanah baka nya enda ibuh iya pegai ke daun ne lalang tu uhh nyandang tu laban iya enda sigi mayuh pun kayu endur ngelalai kediri as meh jaku sema serambal daun lalang pun ulih endur iya belalai uhh baka nya ko antu kamba nya suba madah ngagai nyandang tu. Uhh nyadi meda nyandang udah tepeda ke munsuh nya tadi. Kenu ko cherita iya pun enda muai peluang nya lalu subuk subuk nyandang. Pia nyubuk pia enggau ngelalai kediri ke nyandang. Tang utai ke dipeda nyandang pia mega enda bangat mayuh ke dipeda iya deh. Laban sida nya pen pintar ga belalai. Belalai dua tiga iko begulai dua tiga iko begulai. Baka nya ko enda enda tak begelumu mayuh. Ti begelumu mayuh temu orang kitai. Nyadi kenu ko nyandang datai ba munsuh iya ke dipeda iya nya. Dia menyandang tu tadi tak enda ibuh ke burung semelayung nya. Iya perlu mansang ngagai munsuh ke. Kenu ko eh burung semelayung udah leka ke nya tadi. Nyadi iya mansang ngagai munsuh jam kitai mansang ngagai aku. Peninga au cherita nyandang ba tusun kelima leka ka aku ditu. Nyadi tusun keenam dinga kitai baru bekeni enda nyandang laban munsuh tu ila. Nyadi arap ke. Kita besabar nganti au. Nemu ulih nyandang enda munsuh tu dipeda orang enda nyandang nyadi ba tusun ke enam kitai ninga iya. Nyadi nya aja ari aku meri selamat uhh teperindang ba ninga ke cerita ari aku arap kita gerai mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.